Dia dhaoibh ar maidin. So seo é ár obair bhaile ó aréir. Agus bhíomar saghas ag fanacht ar an rud céanna mar chonaic mé go raibh deacrachtaí ag roinnt daoine, ag an-chuid daoine actually, leis seo. So theastaigh uaim dul ar ais air arís. So ceist 3. A fá A. So slí eile chun é sin a rá ná bhíomar ábalta é a chur i bbraicéidí. Bhíomar ábalta é a scríobh mar seo, féachann sé mar pointe dathúil ach ní pointe dathúil é, just ciallaíonn sé sin fá, nó is féidir linn é a scríobh mar seo, é cearnaithe. Agus sin an rud a bhí ag teastáil mar dúirt sé sa cheist, scríobh mar téarma singil i gcumhacht áirithe. Ok, so bhí siad ag iarraidh cumhacht áirithe, so é i gcumhacht 2. Ok, anois ceist 7. Agus. Ba cheart dom a rá gurb é sin an freagra. Ceist 7. 4 fá B fá B. Ok, arís, tá cúpla slí gur féidir linn é sin a rá. Just braicéidí a úsáid chun iolrú a scríobh, nó is féidir linn iolrú a scríobh mar seo, nó is féidir linn a scríobh, féach an B fá B, so is B cearnaithe é sin, agus cé mhéad de na rudaí sin atá againn? Tá ceathair cinn againn. So is é sin an freagra. So, 4 fá B cearnaithe agus is é an B atá cearnaithe, níl an 4 cearnaithe. So, cuirim an 2 in aice leis an B. Abair gur theastaigh uainn a rá go bhfuil an 4 agus an B cearnaithe, bheadh orainn lúibín a úsáid, but ní hé sin an rud atá againn anseo. Ok, so anseo, 2 fá 3, sin 6, agus A fá A, sin A cearnaithe. So tá mé just ag dul díreach isteach ins an freagra anois. Níl aon gá le aon rud eile. 2 fá 3, so na uimhreacha ar dtús agus ansin na athróga, A fá A, sin A cearnaithe. Ok, so sin é, 3, 7 agus 11. Bogadh síos. Ceist 14. Ok, so arís tá uimhir in aice le lúibín, so ciallaíonn sé sin iolrú. Ciallaíonn sé sin fá. So 3 fá X cearnaithe, sin 3X cearnaithe. 3 fá lúide 2, móide fá lúide, sin lúide, 3 fá 2, sin 6. Ok, 4 fá X cearnaithe. Cé mhéad X cearnaithe atá againn? Tá 4 cinn ann. Anois 4 fá 6, sin móide 24. Ok, so anois tá 1, 2, 3, 4 téarma againn agus tá X cearnaithe againn anseo agus X cearnaithe againn ansin. So cé mhéad téarmaí, cé mhéad X cearnaithe atá againn? We have 3 cinn anseo agus 4 cinn ansin, so 7 X cearnaithe go hiomlán. Anois, na tairsigh nó na uimhreacha in aonar. Seo lúide 6 agus seo móide 24. Ok, so lúide 6 móide 24. Ok, nuair a bhfuil tú ag suimiú dealú agus na comhartha difriúil, tóg an comhartha den cheann is mó, so sin 24, agus dealaigh an ceann, an figiúr is lú ón ceann is mó. So 6 ó 24, sin 18. So we have móide 18. Nó is féidir leat just smaoineamh faoi 24 lúide 6, sin 18. Seo iad na rialacha. Ok, so móide 18 agus ní féidir linn an dá rud seo a shuimiú níos mó de bharr go bhfuil siad éagsúil. Is téarmaí éagsúla iad.